Ẹ káàbọ̀ sí abala èdè Yorùbá ní ìṣẹ́jú àáyá ní orí ọwọ́ ọmọdé Tanfiani. A ó wo a lónìí, a ńlá, a kékeré. Ẹ jẹ́ á tún lọ ká lọ wo bí lónìí náà ni lábala ìṣẹ́jú àáyá fún èdè Yorùbá. Bí leléyìí, bí ńlá, bí kékeré. Ẹ má dàbí pé abala ìṣẹ́jú àáyá la wà o lórí èdè Yorùbá lórí ọwọ́ ọmọdé Tanfiani. Ẹ lè bá wa pàdé ní orí YouTube yín àti orí WhatsApp wa. Ẹ jẹ́ ká lọ sí D láì fàsìkò ṣòfò. D ńlá, D kékeré. Abala tá a wà yìí náà la ti ń wo àwọn álífábẹ́ẹ̀tì èdè Yorùbá lẹ́yọ kọ̀ọ̀kan. Ẹ jẹ́ ká lọ wo E ńlá, E kékeré. Ẹ má jẹ́ á fàsìkò ṣòfò, ẹ já wo Ẹ ńlá, Ẹ kékeré.